Muoz-doic cien hnamv, ih hitv baeqv ziangh hoc liouh bun leiz zingh zoux nyanc laangz zaangc chuyên đề lorqc heix ceix liepc se laangz zaangc, weic Đài Phát thanh Truyền hình Phúy Hom caux jienv Văn phòng Điều phối se laangz zaangc yiem saengv zoux. Muoz-doic cien hnamv, mangc taux camv diuh quan trọng yiem diuh gong ceix liepc se laangz zaangc, weic hnangv naaic yiem dangv dongh zoux gorngv deic-bung yiem saengv zipv bieqc zoux, zipv bieqc cunx fienx, cuotv qaqv suiv tiuv hnyouv hnamv dangv gorngv laanh mienh maanh, dangv gorngv huov jaax dingh caux diuh gong baav weic bouh hlang chất lượng seix zaangc. Da'naaiv mienh maanh cuotv qaqv ceix liepc môi trường maeng nzengc nzueic. Diuh fienx duqv yie mbuo corc zunv bieqc juix taux muoz-doic yiem leiz zingh ceix liepc se laangz zaangc yiem naaiv camv. Mun muoz-doic domh soi zipv mangc yie mbuo nyei leiz zingh. Muoz-doic cien hnamv, zoux ziangx diuh gong ceix liepc se laangz zaangc dangv 2018 hnyangx, hnangv naaiv guonv maaih camv diuv qiex yiem mường Phi Sie Baac Saav huyện zingh dorngx liouh duqv juonh. Yiem naaic maaih camv diuv qiex nzuonx fiouc njang deic-bung. Da'naaiv diuh deic-bung zingh dorngx cuotv qaqv zoux camv bung hungx liouh siouv wuonv duqv naaiv diuh sic. Camv hnoi fiouc njang deic-bung lorqc mienh maanh yiem mường Phi Sie zingh dorngx duqv zoux yaac haiz nyei yietc nzunc, aengx maaih ziangh sie maiv duqv koi cuotv zoux ganh ziangh hoc, daaih baauv mv bun guangc ga'naaiv famv caux yiem gorngv norm dorngx deic-bung cảnh quan môi trường juangc duqv goux mangc longx. Da'naaiv hnyouv hnamv lorqc mienh maanh yiem diuh gong baav weic môi trường maaih camv diuh suiv tiuv. Mbuo maeqv fiouc njang hnangv naaiv cingx daaih nzueic, zoux hnangv naaiv mbaeqv longx, zoux camv mbaeqv gunv nzueic. Zoux duqv naaiv diuh jauv liuz mbaeqv mbuo zuqc fiouc njang bun gorngv laanh muoz-doic yiem laangz yiem sie mingh daaih gorqv-hec daaih baauv duqv yaac zoih. Nqa'haav diuh gong fiouc njang biauv yiem jauv mingh daaih deic-bung mường Phi Sie aengx zipv bieqc zoux ceix liemh ziex ziepc norm dorngx buov ga'naaiv famv corc zunv yiem deic-bung. Gorngv norm dorngx buov ga'naaiv famv da'mbaeqv ndie-mbuoqc baav weic thực vật yiem gorngv norm dorngx dongh lingh. Gorngv laangz zuqc ceix liemh quy ước, hương ước juangc nzuonx fiouc njang deic-bung liouh gorngv laanh mienh maanh juangc buoz zoux. Haaix laanh mienh baamz mbaeqv zuqc siemv nzueic. Liouh daaih baauv duqv naaic diuh, nqa'haav diuh gong cunx fienx mbaeqv yiem gorngv laangz zaangc gaanv bouc đảng viên zuqc zoux mouv mingh ndaangc zoux ndaangc. Zoux ndaangc liouh mienh maanh mbuo hoqc doqc zoux gan. Nqa'haav naaic sie aengx paaiv bun gorngv laangz nyormh huov jaax dingh mangc taux ganh mangc nzuonx gorngv diuh jauv mingh jiex biauv liouh mbuox jaax bouh hlang hnyouv hiuv siouv wuonv caux fiouc njang deic-bung. Zinh ndaangc mbaeqv yie mbuo cunx fienx bun gorngv laanh mienh maanh ganh yie buonv-sin mbaeqv zuqc zoux ndaangc caux zoux hnangv haaix cingx daaih baav weic duqv liouh daaih baauv duqv sengx nzueic biauv joqc fiouc njang. Jiex liuz dongh zipv bieqc cunx fienx cunx mbuox yiem sie mbaeqv buonc camv mienh maanh nyei hnyouv hiuv duqv bouh hlang doix ganh zinh ndaangc. Ih zanc mbaeqv daaih baauv vệ sinh laangz zaangc mbaeqv gengh zien longx. Weic camv diuh cuotv qaqv zoux yiem ziangh hệ thống chính trị diuh dongh eix yiem baav linh mienh maanh, taux ih zanc diuh gong fiouc njang deic-bung yiem mường Phi Sie maaih camv diuh suiv tiuv laangz zaangc cảnh quan môi trường gunv hnoi gunv nzengc nzueic wuonx mengh. Yie baeqv buonc baeqv huov mienh duqv longc wuom nzengc, baav lienh gorngv laanh mienh goux mangc. Yiem naaic áp dụng gorngv bung hungx baav weic môi trường phù hợp, maaih biauv daan baauv. Tỷ lệ siou ga'naaiv famv yiem biauv mbutv duqv 90 buonc baeqv. Benx biouv naaic maaih duqv weic gorngv buonc bieqc suiv tiuv laangz zaangc bouh hlang chất lượng mienh maanh nyei seix zaangc, borngv tengx bung hungx zoux fiouc njang deic-bung se laangz zaangc gunv hnoi gunv longx. Yiem huov jaax dingh yiem dorngx deic-hlang mv maaih dorngx an ga'naaiv famv, mienh maanh yiem Namh Maac Sie Wuonh Benx Guenx haaix zanc guonv maaih diuh guenx guangc ga'naaiv famv cuotv ga'nyiec lingh hun dorngx yiem, zoux bun deic-bung gunv hnoi gunv la'hopv. Liouh tiuv duqv naaic diuh guenx Hội Nhiều Nhân yiem deic-bung zingh dorng zipv bieqc cun fienx cun mbuox bouh hlang mienh maanh nyei hnyouv hnamv, jiex naaic gorngv buonc bieqc jauv jienv deic-bung, jauv jienv bouh hlang chất lượng tiêu chí môi trường yiem diuh gong ceix liepc se laangz zaangc. Yiem hnoi cun fienx jangx mbuox hội viên gaeqv fiouc njang deic-bung siou jauv xử lý ga'naaiv famv longc ceix liemh biauv nzengc hun nzueic duqv Hội Nhiều Nhân yiem Namh Maac Sie haaix zanc guonv zoux. Hội zoqc haaix zanc guonv zoux bung hungx cun fienx dorh nziex zipv bieqc fiouc njang siou ga'naaiv famv yiem deic-bung jauv zoux bun deic-bung gunv hnoi gunv nzengc nzueic. Weic hnangv naaic gorngv laanh mienh zungv bouh hlang hnyouv hiuv yiem diuh gong baav weic deic-bung ceix liemh dorngx yiem maeng nzengc nzueic. Da'naaiv gorngv diuh jauv yiem laangz zungv duqv fiouc njang nzengc. Yiem naaic mv guangc ga'naaiv famv cuotv ga'nyiec, ih zanc zungv zuqc njiec chất lượng môi trường yiem duqv bouh hlang. Khi bà con tập trung Dongh mienh maanh corc zunv bieqc fiuv njang deic-bung jauv mingh daaih, mienh maanh nyei seix zaangc zoqc daanh baauv, deic-bung zoqc maaih camv diuc longc nzengc nzueic. Dongh tham gia bieqc zoux fiuv njang deic-bung siec zuangx biangh maaih camv diuc longc nzueic, zungv maaih seix zaangc gauh longc tim, môi trường maengx nzengc nzueic tim. Yien Baeqc Hội Njoux Nhuonh siec zungv cun fienx huy động ga'lanv hội viên njoux nhuonh juangc jienv mienh maanh dorngx gormv ceix norm dorngx buov ga'naaiv famv nyuoqc yiem deic-bung, daanh baauv duqv ga'diuh jauv njoux nhuonh ganh mangc suonc môi trường ceix liemh diuh jauv njoux nhuonh zuangx biangh. Hội viên phụ nữ ở trong thôn bản thì cũng đi Ga'lanv dorc nziex nyei hiuv hiuv zoux hnangv mienh maanh yiem deic-bung nda'maauh suonc diuh gong bouh hnangv hiuv hiuv fiuv njang deic-bung zoqc duqv cun fienx camv, liemh maeqv mienh maanh ninh mbuo zungv duqv bouh hnangv. Ih zanc baeqv camv diuh hoic suonc mbuoqc ni longx mienh maanh zungv hiuv, ninh mbuo zungv guangc cien dorngx fai longc zoqc. Của chị em cũng như là người dân trên địa bàn xã Nậm Mả về cái nhận thức về vệ sinh môi trường. Liouh fih ndouv zoux ziangx diuv jiex suonc fiuv njang deic-bung, Nậm Mả siec aengx maaih camv buonc gong zuqc zoux. Hnangv naaic guonv diuc zipv bieqc zoux yiem ziangx hệ thống chính trị yietv baeqv benx biouv vai trò yiem gouv duqv jungv chính trị yiem diuh gong cun fienx cun mbuo ceix liemh gouv mô hình bảo vệ môi trường phù hợp, yietv baeqv hnyouv hnamv lorqc ga'lanv mienh maanh yiem diuh gong bảo vệ deic-bung gunv hnoi gunv duqv bouh hnangv, zungv baeqv diuc longc liouh naaiv deic-bung gaanv siouv zoux ziangx naaiv diuh jiex. Aengx maaih yiem deic-hlang da'nqaai joux siec mungv korng wenc liouh fih ndouv zoux ziangx diuh jiex môi trường yiem ih hnyangx, camv mbungv hungh zingh dorng duqv chính quyền deic-bung zipv bieqc mangc taux zoux, yietv baeqv koi cuotv hnyouv hnamv zipv bieqc zoux lorqc ga'lanv mienh maanh, koi jangv taux gouv wuov jaax dingh jauv deic-bung. Tangx jiu benx naaiv mbaeqv yietc yiem bieiv laangc gouv mangc bang dauh saeng camv da'yietv yiem da'nqaai joux. Jiex diuh gong cun fienx cun mbuo maaih camv huov mienh ninh mbuo ceix liemh dorngx gouv mangc hnangv naaic yoqc nitv biauv gaengh daan baauv duqv vệ sinh. Diuh gong njaaux mbuo jauv jienv mienh maanh fiuv njang dorngx gouv mangc haaix zanc guonv duqv mangc naaiv mbaeqv bungx hungh dorh taux benx biouv yiem naaiv camv. Zoux maaih camv huov mienh ninh mbuo maaih hnyouv hiuv, maaih camv laanh mienh maanh ninh mbuo zoux mv hiuv duqv gorngv juangc mbaeqv buangh camv diuh kouv nzuonx fiuv njang môi trường. Mbuo zuqc duqv cun fienx hnangv naaic guonv gorngv mbuo gouv mangc ngongh yangh ngongh mbaeqv zuqc daan baauv fiuv njang deic-bung, zuqc zoux dorngx gouv mangc. Fiuv njang deic-bung zingh dorng mbaeqv diuv jiex aqc duqv zoux yiem da'nqaai joux siec, mv kungx ka'lengc yiem diuh gong gouv mangc yiem naaic siec zungv cun fienx quy định nzuonx fiuv njang juangc hnangv naaic guonv diuh gong zoux mbaeqv mv zeiz haaix zanc guonv zoux. Yiem camv laangz zaangc winh maaih diuh naanc guangc ga'naaiv famv cuotv gengh njiec yiem gauh norm dorngx deic-bung, ga'naaiv famv yiem jaax-dingh zungv duqv siou, mv gaengh maaih kuonv liouh buov ga'naaiv famv. Liouh zoux ziangx naaiv diuh jiex nzuonx môi trường yiem ih hnyangx camv bungx hungh zuqc duqv gaanv siepv zoux. Liouh zoux ziangx duqv diuv jiex vệ sinh môi trường, baan nanv gorn zungv paaiv gong zoux bun gauh ndongc jiex yiem baan nanv gorn zipv bieqc mangc taux gorngv laangc liouh cun fienx cun mbuox gauh wuov jaax-dingh yiem diuh gong zoux diuv jiex nzuonx môi trường, cangx laangc yiem laangz zaangc dorh cuotv gauh bungx hungh zoux taux gorngv laangc liouh gauh wuov mienh gouv mangc quy hoạch dorh bieqc yiem gorngv laangc. Jauv jienv diuh gong cun fienx bouh hnangv hnyouv hiuv bun mienh maanh liouh mangc taux fiuv njang deic-bung zoux ziangx diuv jiex siang-laangz zaangc vai trò lorz ziangx hệ thống chính trị yietv baeqv gauh duqv jungv dongh zuangx yiem da'nqaai joux siec zuqc duqv bouh hnangv tim, mangc taux vai trò zoux mou mingh ndaangc lorz ga'lanv cán bộ hội viên đoàn viên yiem diuh gong zoux naaiv diuh jiex, mangc taux ceix liemh gorngv mô hình điểm mbuo duqv benx biouv yiem diuh gong zoux diuv jiex môi trường. Taux naaiv ziangh hoc liouh bun leiz zingh ceix liepc siang-laangz zaangc yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hê mbaeqv liouh. Baac nor taux zorngc muoz-doic mangc yie mbuo nyei leiz zingh, cien hnamv taux zorngc muoz-doic.